levantará de nuevo a la vida mi hermano el conde Carol Dabud, sepultado en indigna cripta por enemigos que detuvieron su inmortalidad. Es tierra de los cementerios del bosque de Vagonia, que llevaremos dentro de 2 lunas hasta su tumba. Y su poder oculto lo hará volver a la vida en el mismo instante que se cumplan 100 años de su muerte. Y luego los dos seguiremos para siempre, gozando de la dicha perdida que nos unió en otros tiempos. Y juntos impondremos en esta comarca el poder y el dominio de la casa de los Labud.